Apa itu? Kancil. Kancil adalah hewan kecil yang mirip seperti rusa, tapi ukurannya jauh lebih kecil. Kancil biasanya hidup di hutan-hutan tropis seperti di Indonesia. Kancil terkenal dalam cerita-cerita rakyat karena kepandaiannya. Dalam cerita, kancil sering digambarkan sebagai hewan yang pintar dan licik, yang suka menolong hewan-hewan lain atau berhasil lolos dari bahaya dengan kecerdasannya. Misalnya, ada cerita kancil yang menipu buaya atau hewan-hewan lain agar tidak dimakan. Itulah kenapa kancil sering menjadi tokoh utama dalam dongeng dan cerita rakyat. Jangan lupa like dan subscribe ya guys.